ketemu lagi sama Yusuf dan keluarga. Ini Mbak Bilqis sama temennya mau ngambil makanan kambing, daun randu. Kita ambil ya. Ini pohonnya pendek kok. Itu adanya, Bu. Sebentar. Ini pohonnya pendek. Oke, makanan kambing udah siap. Yuk kita kasih makan kambing yuk Mbak. Yuk. Ayo ada sup. Yuk. Ayo dek. Wah, ada Yusufnya ditinggal sama Mbak Bilqisnya. Dianya lari kejar. Mana ya kambingnya? Masih jauh nggak ya? Wah, itu dia. Kandangnya udah kelihatan. Ah, senengnya Yusuf. Yuk, ada Yusuf kasih makan kambingnya. Kasih makan kambingnya. Aduh. Makanannya disaut langsung sama kambingnya. Mbak Bilqis, kayaknya kambingnya lapar ya? Iya, tuh kambingnya besar-besar. Wah, banyaknya kambingnya. Mbak, aduh, gimana suaranya Mbak? Suaranya mbeknya Mbak? Ih, kok gitu? Wah, ada Yusufnya niruin suara mbek. Habis makanannya yang dipegang Mbak. Itu teh ada Yusuf masih ada. Ada Ucup, kasihkan Ucup. Ada Ucup. Mbak Bilqis tuh udah habis daunnya yang dikasihkan ke mbeknya. Diapain Mbak? Wah, nanti digigit kakimu Mbak. Oh, dikasih makan kakinya. Nanti kalau digigit kamu nangis loh. Mbeknya naik minta makan punyaan Ucup, kasihkan Ucup. Ada Ucup, kasihkan punyaan kamu. Nggak boleh gitu Mbak Bilqis, kakinya nanti kamu dimakan nanti nangis loh kamu. Dadah. Apa? Mau kemana kamu? Pulang. Mau ngapain? Mainan sama teman-temannya itu. Aduh, dadah. Udah. Apa? Sama jumpa lagi. Dadah teman-teman, kita mau pulang. Jangan lupa like dan subscribe ya adik-adik semuanya. Dadah, sampai jumpa lagi. Sampai ketemu dengan Yusuf dan keluarga.